Yes, my people. When we dey complain say some people for this country, I no know whether dem no get human feeling, dem no get humanity for their mind again. When we dey complain, e go be like say we just dey like to make noise. Just take a look at wetin people dey pass through. See the amount of trailers wey carry goods wey people need. Dem no fit go front, dem no fit go back. Person market, the trailer dey stuck, the goods dey stuck, the people wey need the goods, dem no get hope. The governor of this state keep quiet like say it's nothing. Listen to wetin this man of God don wait tire. He have to come outside, enter the water by himself. Dey cry say, what is this? Listen to the man first. You see this suit? Na pure white o. Today, I sacrifice this suit because of this road. I sacrifice the suit. Cloth no be my problem. Yesterday, I go Ali house. Professor Ali, I go him house. I no see house, I no see Ambrose, I no see governor house. No, I go Ambrose Ali house yesterday. I no see am for Facebook. I post Ambrose Ali, ex-governor, yesterday. Look at Nigeria. Look at. Hey. Look at it. Hey, very deep. Deeper. Look at it. See, una be driver? Yes. Oh, come. Now, come. Let me tell you. Just see, how many days don spend? 5 days. Today, see, now. He spent 5 days. 5 days. See, e no go comot. See motor. 5 days. Now they see am o. Yes. See, I tell una say, listen to me. I no be those prophet wey dey bend bend. Wey una dey go their church, una give the Ghana must go money. The truth wey God send them. That's why they tell the whole Nigeria, the reason why our prayer no dey work, because wetin God send us, we abandon am. All prophet for Bible, all those prophet for Bible, dem no get money o, dem no rich. When they speak, heaven honor their word, because those people, they talk truth, they live right. All those prophets wey dey for Bible, dem no get money o, dem no rich. When they speak, heaven honor them. You know why? Because they fear God. They follow the commandment of God. Look at Nigeria. Sir, na be driver be? Yes, sir. Dem be drivers to see their motor. They all, you know, they don spend, you know how many days? Nigeria. Look at Nigeria. See am. Video there. See, see am. See am. See, time go reach like this, eh? All these our politicians, make dem no think say people no know wetin to do. Nigeria dey very, very volatile now, and na only like five bloggers, all these, the likes of Gistlover, Instablog, and Legit NG, just few of them, na im go just make one post. This country go catch fire. Na why make una know say the youth no dey happy with all this rubbish wey dey go on. A state governor go dey state, see road. How do you explain? Now you go come, you go win election, stay for office 8 years. This road no really mean anything to you. How much you want to do am? How much? How much e go cost to do this road? How much? How much? If una no get the money, look for private sector wey go do am. Once dem do am, put toll gate there. Na wetin Malaysia do. Almost all the road for Malaysia get toll gate. How we go take dey for country? Ordinary to even think na problem. Una no give people electricity. Una no give them security. Una no give them road. Una no give them food. Una no give them job. Una no give them water. Una no give them anything. Wetin the people dey gain from una as government? Wait. If una don tire to keep people for this country, make una kuku comot the one wey una no want. Wipe all of us out. Make una kuku dey alone. Make una carry the country for head. Eh? Imagine person wey wan travel now, dey say na this road. Just imagine, just look at. We dey complain of this one. Buhari carry money, billions of dollars, dey build railway from Kano to Maradi. I don't know where the madness wey dey this country dey come from.